Aba bakozire aha ndwara nk'okuzibikira, okwigara enshekye hamwe n'akakooko ka siriimu kandi ebi bikoreirwe aha kishaayi ekya Ndekye Primary ekirikushangwa omuri Rubirizi Town Council. Abeebembezi b'omwanya ogu basiimire ekitongore kya ACODEV ahabw'obuheereza kandi baashaba abantu kukwatanisa na gavumenti okurinda obuyonjo omu maka gaabo. Beitu obutumwa obu nkubaheereza n'okugira ngu ebi barikukora eri izooba ti by'okugira ngu bahikiirize eki baabashaba, n'okuronda sikiili kugira ngu eki baakora eri izooba bagume nibakyekorere ahakuba bari convinced nibikira. Kwonka ekikuru bamanze bakikunde, bakiikirize then bakite omu nkora. Kusiima aba ACODEF bariyo niba celebratinga ekiro ky'okubarira oruzaaro mbwenu omu nteekateeka yaabo bareebiremu ngu bimwe oku bakubaasa kushomesa abantu n'okubahikamu bakagamba eky'okubarira oruzaaro kandi bakagaruka bakabakwataho ahabwa kukiriininga etawuni. Orweto oru rwetabirwemu aba Spice Institute, Saint Mathias School of Nursing hamwe n'abandi. Abantu basiimire obuheereza bwa ACODEF obweretsire omuri Rubirizi District. Eizooba eri nitusereburetinga World Contraception Day kandi turi n'aba ACODEV team abarikutuyambaho omu kutransforminga communities. So nk'omushaho naaba nyine kutekinga part kandi nkaba omu ba ACODEV ahabw'okuba ogu omurimo ogu turiyo nitwiruka nsya n'ogw'okwija ngu tureebe abantu bari omu family planning ninga shi ekyo nibakiteekateeka kugira ngu bareebe oruzaaro baarusipesinga baazaarira omu bwire obu barikwenda kandi n'abaana abu barikwenda. We decided to join hands with the ACODEV because they are dealing with maintaining the environment, they are dealing with safety, they are dealing with health. And these are the same things that lies within our category at Spice Institute because we deal with health and safety as well as hygiene of Risa Tegyeka, omwe aha barikukurira ekitongore kya ACODEV naagira ngu obuheereza bwabo nibuyambwaho gavumenti ya Uganda kureebeka ngu abantu baatunga obujanjabi. Ekitongore kya ACODEV ni Action for Community Development, nikitongore ekitari kya gavumenti but kikaija bakikiriza omu ihanga eri okukora n'omu disiturikiti bakikiriza kugira ekikore so nibakimanyaho kukora emirimo egi erikukora ey'okubarira oruzaaro. So erizooba twija okujoyininga orundi twayegata hamwe n'eihanga n'ensi yoona okujaguza World Contraception Day erikubaho buri biro 26 okw'omwenda buri mwaka. Aba ACODEV nibagira ngu nibenda kwongyera obuheereza omu byaro kuyamba abantu abarikuremesibwa okufuna obujanjabi omu marwariro ga hare. Omwe omu Rubirizi ACODEV ekizamu omwaka gwa 2021 so ACODEV eriyo nekora emyaka ena ekukora hamwe na disiturikiti ya Rubirizi disiturikiti. So twareta obuhereza bwingi but okwihaho nti obwire obwingi noija oshange nkaitwe aba ACODEV titurikukoraho twenka nitwe twikate hamwe na ba disiturikiti so disiturikiti nekimanyaho disiturikiti beere tubiine aha izooba okujaguza oru orunaku twine obuhereza oburi aha so mwebare mwebare.